Before, before, life was easy. Hello? Hello? Abeg, I lost my phone. Abeg, abeg. Na you get am? Yes, yes, na me get am. You go pay na, you go pay. I go pay, I go pay. Abeg, abeg, where you dey? No need to ask me where I dey. If you don pay, I will direct you where you go come. Go give me 20,000. Okay, 20,000 too much. No wahala, I never serious. Abeg, hello? Hello? Hey, how far na? Hey, my guy. For a long time. I dey na. Wetin dey sup, bro? You just dey chill for this place. Wetin dey sup? I just dey collect small breeze. You mean na? My man. Wetin dey sup, bro? Everywhere sup for here. Sars just dey flex. My brother. Sars just be heavy. Mama, thank you, man. You mean na? Hey, how far? Wait, you dey cook something. Cook, you give me money to cook for you. Why you do like this now? You give me money, make I cook for you. You na my man, no dey do like that. Which one be say I cook? You give me money. If we bachelor dey talk, you wey be say you don marry, go dey follow us dey say. Ah ah. Arewa. How far? Wetin dey happen na? So you never return this phone? No dey tell me that thing. Na you, na you, wait, wait, wait. Shebi you know say na iPhone be this? Give me abeg before you thief am. E concern you? Na you dey send come this year. Dey tell you say no gree for anybody. If I return, I know how many of my phone wey don lost. Eh? Phone wey I don put my. Na iPhone be this o. Dem try am for you, me I no dey. Nobody. 20 meter gap na I don. Those track wey dey talk, e no dey happen. No who wan track am. Phone wey I don put my SIM card, I don comot the SIM card, put my own. Now dem wan track. If dem catch you, if dem catch you, I no be your friend again. E no concern you. E no concern you. Carry your crash. By creating an imaginary. Hello. Usually it's something that moves. Yes, the professional one. Confirm, yes. So, how I wan take locate your place? No problem. I will be coming. Don't bother. I'll be coming right away. Just send me the address. All right, I'm coming now, now, now. Me wey I need money. Dey go. Dey go where? Work now. Na work dey call me so. You wey be say you just dey come back from travel, you wan go work. Na you transport me come back. So you no dey rest? No. They say no gree for anybody this year. You mean no? After we come dey beg you for money. You mean na? Abeg, make we leave that matter tomorrow. How far? I got what I tell you. No, no. Abeg, no dey buy yourself which kind food. Why? Na me carry come go where I go. Why you dey do like this? Make we see tomorrow. Make we see tomorrow, abeg. I need to go and prepare for that work. Na new year be this, so no dey do like this. Don carry this thing, this life wey you carry from last year, you don carry am enter 224. Ordinary small food, you no fit give person make e chop. After you dey tell me, na you be my friend. Number 5, I dey the gate. I dey the gate. Okay, I'm coming. Just hold on. Jesus. No. Guys, so say na this place. Na this place, na this place. So na the plumber guy be this. Omo, you get mind o. Person transfer money give you, and you still hold the phone. But even God no fit save you. Guys, please, please. You must collect. This work na my part-time job. I'm a minister. No, na